Teliamura sub division ni bwkhaktwi, Teliamura sub division ni under o kwlaijak chini Gilatoli Regional Committee. O committee no chwng tini 4 tarik March mas, 4 tarik March mas ni salo, dibor ni 12ta time ni jorao kaisa agini simi khai phaijak Gilatoli Regional Committee. A committee ni somoi sapekhe nasigwi, gothon tontro ni mul no nasigwi tini reform khaina dige ma thangkha. Reform khaimani sate sate chini je onchol ni work khai tongnai ba samung tang tongnai baksa beljak osubida ni karone tini kisu post rokno chwng exchange ma khaikha, khaiwi kwtal borok je samung bwskang tangna hin gosinai bono tangrina bagwi chwng tini niyok khaikha. Niyok khaimani sate sate chwng tini oncholo chini booth committee, workshop kwbangmano decision najakha je bo jagao, bo bazaro, bo date o, bo time o chwng bwskangni ADC election ni bagwi meeting khaijaknai, bazar soba khaijaknai, hai khe ba uthan soba khaijaknai, abono twi tini chwng press meet khaiwi Gilatoli onchol torof theke tai Teliamura sub division pokho theke wngwi tini chwng press meet ma khaikha. Onchol ba regional committee reform wngkha, 41 jona division ba 41 members no twiwi kaisa body khajakha. Aboni bisingo o 41 jona je Gilatoli regional body no porichalona khaina bagwi advisor committee chwng panel committee khawi chongwi rikha chwng o jaga noi jona member twiwi. Hwnkhe o jagani advisor committee, Gilatoli regional ni advisor committee ni chairman wngwi chwng o jaga rikha chini Santosh Debbarma. Dirgo somoi romwi tini IPFT khai phaio, ebong 2000 o je IPFT ADC o hapang phaimani pesone bini obodan tongma karone chwng bono tini o advisor ni chairman hinwi Gilatoli oncholni bororok gosi nabaikha. Tai bini logini o advisor ni logini member rok wngkha chini senior leader rok mamang plus jora kwbangma romwi o jagao dophani bagwi jatini bagwi samung tang tongnai Pradip Debbarma, Purno Mohan Debbarma, Bokso Debbarma, Molendro Debbarma, Lolit Debbarma, Renu Debbarma, Dhananjay Debbarma tai Monindro Debbarma, obo hai chakra leader dophano hamjaknai rokno twi chwng advisor committee khaka Gilatoli oncholo. Hwnkhe o jagao Gilatoli oncholni bisingo chwng teibo porichalona khaina bagwi chini kwcham leader no agini simi samung tang phainai, even tabukbo tangno tongkho. Khubui no kwcham, bono active chini Solendro Debbarma, bono president rijakha, tai ang oro assistant secretary rok kok saliya, hwnkhe secretary post o rijakha Sorojit Debbarma, bohudin dhore chwngno logi ri phaikha 2009 ni simi, hoito bini family matter kwbangma bwskang kisa gaping wngkha, aboni yagulo tak first samung khai tongo, ahaini bagwi chwng bono secretary post ma rikha, hwnkhe young generation ni bisingo chwng o jaga office ni kisu samung rok nango hinwi kisu sikito cherai, chini takhuk Koronbir Debbarma, bono office secretary ma rikha. Tai o jaga borom gwnang Nikhil Debbarma kwbangma oro regional o bo organize khai phaikha youth ni wngwi, bono chwng promote khai ma rikha o jaga o je bono organizing secretary, party ni wngwi bo regional o ma tangsinai. Tai o jaga chini party ni no khoroksa bo tini phiya ba bini osubida karone phai maliya, Bapos Debbarma no assistant organizing secretary ma rikha. Tai chini oro thangnai o bo cashier no wngkha khe agi rogo bo cashier no besirbak tong phaijak kwbangma jora rogo chini Dara Pankaj borom gwnang, borok bo kaham hai bono cashier tini chongwi nahakha. Tai bibhinno o jagao member tongo, ang joto saliya, total 41 member twiwi Gilatoli regional sramjakha IPFT ni.